Elle se réveillait de tant d'années de souffrances silencieuses, les yeux gorgés des chagrins retenus, la gorge serrée par l'impossibilité d'exprimer les mots, la poitrine enfermée par le déni d'elle-même au profit de l'autre. Elle se réveillait de ses mensonges intérieurs, de ses illusions quant à s'accorder au diapason d'une vie de figuration. En cage elle était et seule elle cherchait à tâtons la clé du bonheur à deux. Elle s'était enfoncée chaque jour un peu plus dans l'opacité de ses paupières, dans l'indifférence de ses gestes qu'il réservait à d'autres. Elle avait accepté jusqu'à se perdre, bercée par le battement de son cœur qui lui disait qu'on avait le droit à l'erreur. À chaque incident, elle faisait table rase, en croyant que ça serait le dernier, car elle croyait en sa beauté. Alors elle gommait ce qui dépassait de sa tête et se berçait d'illusions. Elle avait oublié qui elle était en croyant ces bavardages intérieurs qui l'accablaient, lui demandaient de patienter, de ne pas douter, et surtout de se remettre en question, encore et encore, pour que tout soit parfait. Elle avait ainsi perdu le fil qui la menait dans son dédale intérieur. Elle s'était cherchée dans son ombre sans faire de bruit pour ne pas lui faire ombrage. Il faut dire qu'elle le voyait tellement batailler avec son corps, batailler avec ses rêves, batailler avec sa vie, pour exister et pour prendre sa place, cette place qu'il préférait se raconter, déserter ou accuser faute de ne pas l'habiter. Elle s'était éteinte faute d'avoir nourri le feu intérieur, et le corps gelé par les multitudes de rejets de sa féminité, elle attendait qu'il soit l'ardeur qui la réchaufferait, et le temps passait dans l'indifférent mépris du quotidien qui voulait la déguiser en une autre femme, en un objet. Au final, elle avait fini par se taire. Plus d'inspire, plus d'expire, que des souffles intérieurs qui finissaient par l'asphyxier. Oui, étouffer la profondeur de sa véritable nature. Elle étouffait la vie en elle, par ses propres choix, car elle croyait que c'étaient les bons pour être heureux à deux. Elle s'était tarie à force de l'alimenter de l'amour qui lui avait manqué petit garçon. Une terre dure et asséchée elle était devenue, tandis que dans les profondeurs, elle se laissait porter par le flot de ses pleurs et de ses soupirs. Et puis un jour, elle s'abandonna à la terre-mère qui l'avait toujours portée et qu'elle avait oubliée. Elle se coucha dans l'odeur de l'humus de l'été et se laissa comme enterrée vivante. Elle avait décidé de ne plus bouger. Elle avait décidé que les choses soient révélées. Étrangement, elle n'avait plus peur. Et comme happée dans le confin des profondeurs, elle y trouvait de la douceur. Elle se laissa se déshabiller, se mettre à nu, et avec toute la bienveillance de son propre regard, elle commença à s'aimer, s'accueillir, s'écouter et se respecter. Là, elle n'avait rien à faire, rien à prouver, juste à se laisser porter, juste à être dans cet instant qui lui donnait de renaître à elle-même. Elle se laissa penser d'un baume de douceur et s'endormit dans les bras de Déméter. Elle était si fatiguée de toutes ces années. Dans une grande inspiration, elle s'enfonça un peu plus dans les profondeurs de son cœur. Elle se souvint qu'elle était une source jaillissante, une fontaine de jouvence d'où coule à flot le nectar du mystère de la vie. Elle commença à se réchauffer,
à se dégourdir le corps, les sens, les pensées, et elle sentit qu'elle se rapprochait d'une flamme qui virevoltait, dansait, crépitait, tamisait le fond de sa grotte intérieure, projetant les ombres d'elle-même qui finissaient par se syntoniser à sa lumière. Et la vie commença à irradier toutes les dimensions de son être en lui chuchotant 1001 promesses. Elle prit alors le temps de réchauffer son cœur et ses seins, ses mains et ses pieds, et suivit l'élan ce matin-là qui l'a poussée à lui dire « Non, assez ». Elle avait osé le lui dire de sortir de sa vie à jamais. Elle s'était choisie ce matin-là. Elle s'était aimée. Elle s'était respectée. Et elle avait osé être qui elle était.